Bapak Ibu hadirin yang kami hormati, selanjutnya nasihat pernikahan dilanjutkan doa oleh tomatoa malebbiki Al Ustaz Doktorandus Andi Jolo Hafid, dengan hormat disilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ai, madodo sedding. Samanna depa napura manre. Padahal memang, ya. Saya ulangi dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya. Ya, terutama kalloloe mesti maloppo bere sellenna. Ya, sibawa anak darae maloppo to bere sellenna supaya magatti matu pada-pada anakta, pada-pada anritta. Ya. Amin. Ya. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Amma ba'd. Bismillahis-syafi, bismillahil ma'afi. Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama, wa huwas samiul alim. Hadirin, sining tomatoa malebbiki, baik tau pole, tau polena botting makkunraie, makkutoparo i punnae bola, iyanaritu sininna keluargaki, keluargana botting makkunraie. Alhamdulillah wa syukurillah. Mari kita bersama-sama mensyukuri nikmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oleh karena Allah mempertemukan kita di tempat ini dalam suasana hati senang, hati gembira, hati yang berbunga-bunga pada hari ini, di tempat ini. Ri laleng onrongnge sitakkappongngi dua tellu asau kininnawang. Nomoro seddi, mario marennu, iyanaritu sininna panruluna botting makkunrai, botting puranewe, siba sininna keluargana botting makkunraie. Pada engka manekki siruntu-runtu, mario marennu, rigau engkana to pada sau kininnawa. Tetapi yasengngi mario marennuki idi engkae maneng tudang majjajareng ri laleng alebbiretta, lebbi pa rio rennunna alena to malebbiki Baso Zainuddin sibawa to malebbiki Besse Murniati. Magai nakarana naitana ana'na tudang sippaddua, ifabbotting lempu, rigau engkana risabbi sibawa sininna keluargana, sibawa rigau engkana rifu sau kininnawa iya maneng. Iyanaro maladde mario marennu makkukue atinna nasaba naitai wijanna rifabbotting lempu. Bettuanna ada kurang lebih 19 tahun atau 20 tahun yang lalu, alenaro iya dua marello doang wettunna natojang-tojang Besse Ria, wettunna itojang-tojang Andi Aswang ri tomatoanna. Aga napau makkeda, "Iyo-iyo ko i Becce, tuoko mai malampe sunge'mu, musikki biritta madeceng, pabengnga manengengngi tau mattuae." Iyana essoewe nappa ifabolengeng minasanna duaewe tomatoanna bottingnge. Yasengngiro mario marennu duaewe tomatoanna bottingnge, lebbi pasiha rio rennunna duaewe botting. Kira-kira 2-3 tahun yang lalu, mappammula menginjak remaja, tuli maddumba-dumba arona. Niga matu iya uhulakkai, niga matu iya uhubene. Ya. Depa nissengngi makkeda niga jadi to mabela garo, to macawe ga. Alhamdulillah, 1-2 bulan yang lalu telah ditakdirkan, mappammulani ibicara. Ternyata hadirin yang berbahagia, mabbali bola jodona. Alhamdulillah. Nulle biasa ro mannawa-nawa besse ria makkeda tengare garo nulle mabela ro matu, magana ro ko mabelai. Wedding jajang di asso maccuro makkeda to, wah, magana ro matu yakko mabela jodoku, magani, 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 alhamdulillah. Bali bola, bali bola macawe. Ya, hadirin yang berbahagia. Ari lalenna onrongnge tentu pada mario rennu manekki, sehingga hadirin yang berbahagia, akkuni monro narekko to pada jokka ku bottingnge, mappenre botting, to jokka mattajeng botting, narekko iritani bottingnge tudang-tudang mappakoro, iya, idi to engkaewe wijatta anak dara, idi engkaewe wijatta kallolo. Idi kalloloe, engkaga kallolo kue? Ada? Ada kallolo. Pende jarina. Ya. Bapak dan Ibu yang saya hormati, aga idi wedding tafegau makkokkoe? Iyaro maladde ifegau makkokkoe, aja mua tabbui naengkalingai bali tudangetta, laleng atitta na. Idi kalloloe laleng atitta. Idi anak darae laleng atitta. Idi engkaewe anakta anak dara laleng atitta. Idi engkae anakta kallolo laleng atitta. Tafamessani ku lalenna atitta, taite bottingnge. Bu, Ibu, taite bottingnge, Bu. Anriki anakki kalloloe, taite bottingnge. Ya, oke. Bayangkan dirita duduk di sana dan berdoalah sekarang. Mudah-mudahan, insya Allah, bulan depan, maksimal tahun depan, saya sudah menggantikan Andi Aswad. Saya sudah menggantikan Basiria seperti itu. Insya Allah, begitu. Ya. Jadi, Bapak Ibu, taita jolo bottingnge, yakko anakta anak dara, yarega anak daraki, tapamettokengngi atitta, taita besse ria, tetapi aleta taita tudang koro, anakta taita tudang koro, tabayangkangngi anakta, tabayangkangngi aleta tudang koro selle besse ria, yako makkunrai. Yako kallolo, tabayangkangngi aleta pake pakeanna Andi Aswan, mello doang atitta, makkeda, "Puang, tennapodo kasi iya ifakketotori matokka pada-pada Andi Aswan sibawa besse ria." Kenapa? Karena iyaro malemma itarima paddoangenna tauwe, Bapak Ibu, narekko manyameng-nyamengngi peneddinna. Makkeda Puang Allah Ta'ala ku lalenna hadis qudsi, "Ellauko ri wettu manyamemmu, utulukko ri wettu macifimu." Ellauko ri wettu manyamemmu, utulukko ri wettu masussamu. Tetapi hadirin yang berbahagia, biasaki idi tauwe salah terka, salah carata mello doang. Magai, iyami nello doang ko nakennai sussa. Iyapa nello doang narekko nakennai sara ininnawa. Iyapa namello doang narekko natujui tenna pusokki ininnawa nappai. Mapeddi babuana nappai mello doang, "Eh, Puang, eh, Puang, eh, Indo," dan seterusnya. Padahal kuncinna, makkeda Puang Allah Ta'ala, "Iyakko manyameng-nyameng peneddingnge, ello doakki, kamma naengka nasiwettu matu, natujuki sussa, natujuki peri, natujuki sara ininnawa, natuluki Puang Allah Ta'ala, mode to mellau natulu toni Puang Allah Ta'ala." Karena puraki mellau ri wettu manyametta, hadirin yang berbahagia. Sininna to malebbi'e ke hadir. Yasengnge menikah, nikah, kalau menurut Profesor Doktor Buya Hamka, nikah itu beliau mengartikan bahwa nikah singkatan dari N-nya bermakna niat, I-nya bermakna ikhlas, K-nya bermakna kawin, A-nya bermakna agama, H-nya bermakna harmonis. Sehingga Profesor Buya Hamka memberikan pengertian bahwa nikah itu adalah seseorang berniat dengan ikhlas karena Allah Subhanahu wa Ta'ala, dengan niat karena agamanya, sehingga dia bisa membina rumah tangganya dengan harmonis. Aja nengka melo mannia, melo mabbene, mannia padangkang, mannia pengusaha. Mage engka tau lo mabbene, mannia pengusaha. Mage makkeda iyanu na hubene. Nasaba ko iyanu anak tungke, maega waramparanna, huru ambo'na, poso indo'na. Taroni macoa-coa, yang penting magatti mate indo'na sibawa ambo'na. Iyaro yaseng pannia, mannia lo mabbene, mannia pengusaha. Ya. Biasa to engka burane mannia lo mabbene, lo mabbene, tetapi pembantu nasappa. Iya. Puraka iya isuro sappa bene. Upadangi ero to suroekka makkeda, iye mage usappareki. Naseng, iyaro weddingnge kasi tungke-tungke tomatoa. Iyaro naseng weddingnge narekko de'gaga ku bolaewe, nurusu manenni ero urusang ke ku bolae. Maega kriteriana. Aga upadangi Bapak Ibu, upadangi makkeda katanya bene musappa ndi, pembantu ni bangsana itu. Biasa to ko makkoro padi. Hadirin yang berbahagia, oleh karena itu niat menikah harus dengan ikhlas. Magi naparellu keikhlasan, nasaba Bapak Ibu, iyatu narekko meloi yaddutang tauwe, buranewe yaddutang, iyaro ko menre tauwe madduta, de nagaga kekuranganna buranewe ipau. Kelebihanna maneng mani. De nagaga tau sukku, alena nasukku. Ai makkuto yanu, mappakkoe manu, mappakkoe manu, de nagaga. Pokokna iyanaro nomoro seddi burane. Iyaro yaddutangnge. Panapi yaddutang. Iyaro yakku yajjellokengngi makkunraie, yanu namupubene. Mage, wei, kessinna mappakkoe, mappakkoe, mappakkoe tu namanu. Kemanani kessinna nabolai. Sisenna siala, de nafada ri accuritangnge, de nafada curitana. Siba tempona lo mabbene, tempona lo ipubene. De nafada-fada caritana ero to maddutai siba to yaddutangnge. Sisenna de nafada, ya, masa sekali nih. Nah, kenapa? Magi nasa sekali? Nah, karena de na ikhlas, tania karena agamana, tania karena amelorenna mettomi, insyaallah. Pubene seddi makkunrai, pulakkai seddi oroane. Jadi parellu pa ikhlas. Ikhlas karena agama. Hadirin yang berbahagia, saya mohon maaf tadi mabbere selleng abbe kedua. Sitongeng-tongenna ero bere selleng pertamae, bere selleng pappaguru ko anritta Andi Aswang. Makkedae, ko purani tu sallebinengeng, yesse purani kawing. Jadi matu ko wenniwi engkana tu kamara ifassadiangekki. Karena kamara ifassadiangekki, engka tu lise'na ero kamarae. Tania tu kamara kosong. Narekko meloki tama kamarae, tengngerang lalo mabbere selleng. Assalamualaikum. Iyaro ku lise'na kamarae mesti nabali waalaikumsalam. Tapi ko tamani kamarae, engka mofa tu melo itamai. Abbere sellessiki. Tungke-tungke lo tattama, bere sellekki. Assalamualaikum. Tapi bere selleng dena tu nakkeda assalamualaikum. Iyaro bere sellenna borane makkedai, "Assalamualaikum Babur Rahman." Nabalini makkunrai makkeda, "Assalamualaikum Babur Rahim." Bettuanna, sitarimanni. Iya. Hadirin yang berbahagia, itu tadi bere selleng kedua, iyaro bere selleng untuk padidi maneng. Sininna to malebbikeng ke hadir, pappaseng pedangi anditta, Andi Aswang. Makkeda tu idi buranewe, maelo menre kawing ri bolana matuatta, iyaro parellu ladde irisseng jolo. Makkeda aga akkattana iyaro tomatoanna bura makkunraie natarimaki, namaelo makkemenittu. Ya, engka akkatta madecenna. Sehingga aga pappasenna narekko meloki menre kawing? Makkeda toriolota narekko naduppaini manittunna tauwe, "O Andi Aswan, enre'no mai mutuppu addene, muakkatenni alicoccoreng, muajjulekka appang-appang, muatteru tudang, kufatudakko ri wakkangekku, namattifi ri teppaulleku, murenrengnga mpelaiwi atunangnge, utalleangngi ufekku." Iyanaro harapanna matua. Jadi suatu saat matu, matuatta teppaulleni. De'na naulle makkareso, de'na naullei, idi'na mancaji tulang punggung. Maka ketika kita menjadi tulang punggung, yappitanni amaufakenna matuatta karena engkata sebagai manittu. Ya, aja tosi nengka, biasa to engka tau de' nasewa ada manittunna, de' naewa ada matuanna. Na tomatoatta itu, jadi iyaro ko purani botting, eppani tomatoatta. Tomatoa rijajitta dua, tomatoa rijajianna beneta, matuatta dua. Sehingga eppa matuatta. Makkutoro burane, makkutoro makkunraie. Idi makkunraie purani botting, eppa toni tomatoatta. Matuatta, tomatoa rijajitta. Yang kedua, iyanaritu matuatta, ya, passelle tomatoa. Iyanaro tomatoatta maneng. Aja nengka tafasilaingeng, makkeda, tomatoakku mi wala sebagai tomatoa. De'. Musti matuatta fada-fadai tudangenna sibawa matuatta sibawa tomatoatta. Aja nengka ifasilaingeng, hadirin yang berbahagia. Sininna tau malebbikeng ke hadir, agaro tujuanna pernikahangnge? Makkeda Puang Allah Ta'ala ri Al-Quran malebbi, "A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha. Wa ja'ala bainakum mawaddata wa rahmah. Inna fi dzalika laayatin liqaumin yatafakkarun." Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Wa min ayati an khalaqa lakum min anfusikum azwaja." Wa min ayati, saise tanra-tanra kuasangenna Puang Allah Ta'ala, iyanaritu nafancajingetta berpasang-pasangan. Nafancaji Puang Allah Ta'ala orowane makkunrai. Nafancaji Puang Allah Ta'ala esso na wenni. Nafancaji Puang Allah Ta'ala tikka na bosi, dan seterusnya. Berpasang-pasangan. Kenapa dijadikan berpasang-pasangan begitu? Litaskunu ilaiha. Sarekkuammengngi fancaji assennang-sennangeng. Jadi, sedde orowane narekko purani mabbaine, nafancaji assennang-sennangenni makkunrainna, sedde makkunrai narekko purani mallakkai, nala assennang-sennangenni orowanena. Ya, ajana ku bali bolana monro masennang. Ya, ko jokkai bali bolana, jokka mabbali bola, ih, manyameng pi weddinna koronnane ku yawana panru bolana tauwe maccarita. Sisenna lisu bolana tuli masussa. Ah, tidak boleh begitu, hadirin berbahagia. Iyanaro saba'na nakkeda toriolota, nafasengekki idi tongkewe lampelatta makkunrai siburane. Makkedai toriolota, narekko engkana, becce, nahodangngi ana'na turu tomatoae, becce, narekko engka manu lunraramu, makkarame cella, lele makkoto makketto, gattungenni bakana tello. Bettuanna ko engka ana darata, timacora-corani wiwena, tuli makkumpulu-kumpulu, tuli macawa de nirisseng nakkeda aga nacawai. Iya, dan seterusnya, dan seterusnya. Makkeda toriolota gattungenni baka nattello. Bettuanna yakko engka na maddutai, tangke'ni mufabbotting. Makkeda tosi toriolota ku kalloloe, ola baco. Iya. Narekko engka manu, bangsanna manu ceppagata, narekko engka manu ceppagata, tekko tara, lele ka benni-benni, codoni musaungi. Codoni musaungi, bettuanna ko engka kallolota, dena namarenreng ku bolae, tuli kumeni bolana tauwe, tuli jokka maccarita. Salah sedikit mabbenni ku bolana tauwe. Ya, makkeda toriolota, codoni musaungi. Bettuanna ada pabbeneni. Ya, fakkotili ka jokka-jokka ni kalloloe, meloni fabbene. Ya, hadirin yang diberbahagia. Oleh karena itu, ya, nappesai toriolota. Ya, makkeda, codoni, musauni. Ya, sininna to malebbikeng engka hadir. Wa min ayati an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha. Aga wedding nassabari iyaro to siallebinengengnge litaskunu, sarekkuammengngi nasianynyameng-nyamengeng, litaskunu ilaiha. Iya. Makkedai iyaro tellung rupa pappaseng to riolota, iya pada riapala maiye, tellung rupa pappaseng to riolota, sicocok sibawa agamae. Narekko ripegau iye, insya Allah siallampe-lampereng allebinenna seddi tau. Tapi pana-pana de napegau ero mamata maponcoi. Makkeda to riolota tellung rupa, nomoro seddi, sipakatauki. Yakko engka melo napegau lakkaitta, yarega engka lo napegau beneta, tapadangi yolo. Aja kammana benewe lo melli bola atau melo melli oto, lakkaiye lo melli galung. Gangkanna tuli massasa, de najaji melli bola, de najaji melli oto, de to najaji melli galung. Nasaba de gaga de nasipakatau. Ya. Yang kedua, sipakainge. Yakko takko engka tassala buranewe, yarega tassala makkunraie, baineta yarega idi tassala, ya, sipakaingekki, siparengerangiki. Magi nasaba de nagaga wedding siparengerangi ko tania pada idi. Nasoro lopi-lopini tomatoatta arewangngi alemu. Apalagi ko purani mabbolai, bolaini alewe dan sebagainya, deni desusi bola tomatoatta, arewangngi alemu. Bettuanna ada wise, wiseanni lopimmu. Ya, tellenna maganna iko mani. Jadi parellu engka si, nasaba de gaga borane, de gaga tassalanna. De to gaga makkunrai mulle cocok tutu napegau'e. Takko engka salanna napegau makkunrai, takko engka salanna napegau oroanewe, de gaga wedding nassabari siallampereng kecuali assiaddampe-dampeng, siparengerangki, siaddampe-dampengki bawang. Hadirin yang berbahagia, yang ketiga yaitu sipakainge, sipakalebbiki, sipakalebbiki. Nasaba de nagaga wedding pakalebbi lakkaitta ko tania idi. Benewe pakalebbi lakkaitta. Nasaba kita yang terdekat dengannya. Idi lakkaie de nagaga wedding pakalebbi beneta ko tania idi bene lakkai pakalebbi jolo beneta. Kenapa? Karena kita yang terdekat dengannya. Idi misseng manengngi rahasia-rahasiana. Sehingga harus susi pakalebbi pa najaji. Ya, narekko tauwe rennu appakalebbirengki, ai, sipolo-polomi, magi nasaba balala pang siruntu. Iya idi, esso-essoki, sipatoppo, sipalemuki. Musti idi sipakalebbi jolo. Narekko idi worowanewe pakalebbi lakkaitta, idi lakkai pakalebbi makkunraita, insya Allah siamannennungengngi. Iyanaro naseng Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam napasengngi. Makkeda Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Bapak, Bapak, makkeda Nabitta, "Ma akramun nisa illa karim, wa ma ahanahunna illa lain." Nah, jadi bapak-bapak nakenna ye. Makkedai Nabitta, "Ma akramun nisa illa karim." Degaga burane macca mappakalebbi ku makkunraie, kecuali orowane natanraiwi alena orowane malebbi iyatu. Wa ma ahanahunna illa lain. Degaga boroane mappakatuna ale, mappakatuna, napakatuna makkunrainna benena, illa lain, natanre alena sebagai orowane matuna iyatu. Tentu begitu juga sebaliknya. Degaga makkunrai malebbi, sangadinna macca mappakalebbi ri lakkainna. Narekko engka makkunrai de naisseng pakalebbi lakkainna, natanrangi alena makkunrai matuna itu. Wa ma ahanahunna illa lain, degaga makkunrai mappakatuna ku orowanena sangadinna natanre alena makkunrai matuna itu. Ini Nabitta makkedae. Jadi, untuk tanrangi aleta sebagai tau malebbi, lakkaie, agguruki, tausahai, pekkugi carana ditapakalebbi beneta. Idi benewe, yakko meloki tanre aleta tau malebbi, tapakalebbi lakkaita. Asal makessinni assipakalebbireng salama nennungengngi assiallebinengeng. Iyami nabiasa taue polo ri tengnga laleng assiallebinengenna, narekko makkunrai, de nisseng pakalebbi lakkainna, lakkai de nisseng pakalebbi aga senna benena, ai, tuli massasai matteru. Magi nasaba degaga macca de nalo sipakalebbi. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terakhir, pappaseng ko anritta Andi Aswan. Iye, pappasenna. Makkeda to riolota, yakko engka melo najokkai, ya, yakko engka melo najokkai, besseria pale jolo, besseria. Yakko engka melo nalokkai lakkaitta, de' tapusau kininnawai. Engka pappasenna to riolota makkedae, tapasengngi lakkaitta ko melo jokka. Makkedae, laoki daeng Andi Aswang, laoki daeng kuturu tokki, kupabokongi tokki, nyameng kininnawa. Ininnawa malogae, mauni natuddu solo massellomo mua, massellomo daeng taitae, ilaleng piccokko mabbatang kalukue. Kalukue daeng taita, mangoro pareppanna, sibokoreng daunna. Iye pappasekku makkunraie. Ko lo jokka lakkainna, biasa ko lo jokka lakkainna te, namassasami najokkai, metta napparewe lakkaie. Iye, naratteni matu, soro kantoro'ni matu, pole cappuni jama-jamangnge, leppassi maddomeng. Magi naloppa maddomeng, tempona lo jokka, tuli masumpe pappeneddinna di dalam berbahagia. Ya, kemudian, ipasengngi anritta buranewe, makkedai Andi Aswang, aja lalo tapusifa ina, sifa'na kalomae. Temmasiri kalomae, de' naisseng onrong abbenninna. Makkeda to riolota, ku botting makkunraie, besseria, napasakki to riolota, aja lalo na tapusifai, sifa'na kajompie. Temmasiri kajompie, tania lorongenna naiya nonroi makkalu. Pappaseng to riolota terakhir, kedua-duanya. Makkeda to riolota, janga-jangai ronna muita, tuo tessiasselereng, mate tessitula. Iyaro janga-jangai narekko engka saji sallebinengenna, siancajingenna, narekko engka mate, iyaro matewe de'na salai onrona, sibawa de'na patolang. Meskipun misalnya, narekko engka mappakkoro biasa ada seperti itu, tetapi ini adalah mancajiwi pappaseng onro kessinna iyaro janga-jangaewe narekko engka assiallebinengenna. Sininna to malebbi engka hadir, saya kira itulah yang sempat kami sampaikan pada kesempatan ini. Sebenarnya kedua pengantin kita ini, beliau kedua-duanya sudah sarjana, itu sudah menginjak kepada kedewasaan. Tetapi yang namanya nasihat, ya, tidak mengenal apakah orang tua atau orang muda, atau orang yang berpendidikan atau bukan orang berpendidikan, maka nasihat itu tetap dibutuhkan kapan dan di mana pun saja. Itulah sebabnya pada kesempatan ini kita berikan nasihat kepada keduanya. Dan mari kita bersama-sama berdoa, semoga pertemuan kita ini, semoga kedua ananda yang sedang bersanding sekarang itu mendapatkan rumah tangga yang sakinah, mawaddah, warahmah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, hamdan syakirin, hamdan naimin, hamdan yuafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa azimi sultanik. Allahumma nawwir qulubana bi nuril Islam wal iman. Allahumma faqqihna fid din. Allahumma jannibna minal munkiratil akhlaq. Rabbana ighfir lana wa liwalidayna alladzina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka raufur rahim. Wahai Allah, ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, wahai ya Allah yang Maha Pemurah lagi yang Maha Pengasih dan Penyayang, limpahkanlah kasih sayang-Mu kepada keduanya, sebagaimana Engkau telah mengasihi dan menyayangi seluruh makhluk-Mu di dunia ini. Ya Allah, ya Rahmanu, ya Rahim, wahai Allah yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang, pertautkanlah kedua hatinya yang sedang bersanding sekarang, Besseria dengan Nandi Aswan, sebagaimana Engkau mempertautkan hatinya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan Khadijatul Kubra, sebagaimana Engkau mempertautkan hatinya Ali dengan Fatimatus Zahra, sebagaimana Engkau mempertautkan hatinya Nabi Yusuf alaihissalam dengan Sulaiha. Wahai Allah, ya Rahman, ya Rahim, pasisio pasisingkerui atinna duae botting pa, nawedding insyaallah kuliah buah-buah jali accule-cule teppajinna. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, berikanlah kepada keduanya anak-anak yang saleh sebagaimana Engkau memberikan anak-anak yang saleh kepada Nabi Ibrahim dan cucu-cucunya. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, wahai Allah yang Maha Pengasih lagi Maha Pemberi rezeki, berikanlah rezeki kepada keduanya sebagaimana Engkau memberikan rezeki kepada Nabi Sulaiman alaihissalam. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu alaihi walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Wabillahi taufiq wassa'adah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak Ibu hadirin yang kami hormati, selanjutnya istirahat penutup. Dengan berakhirnya acara istirahat penutup tadi, maka berakhir pulalah seluruh rangkaian acara kita pada siang hari ini. Dan semoga mempelai menjadi keluarga sakinah, mawaddah, warahmah. Sengekka simata jarung temmangittu ri laleng ati, ubali pappasengetta sihuppureng lino. Sengekka ri lapu'e, ubali sengekki ri gollae, nato sigalilu ri kalukue, nato siruntu ri onde-onde. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.